Kardom don marli. O, pini ta aro inglong arit kedamji pulo, inglong kedamde pinsi. Lasi nanglangdun-ik non. Arni ta sopik pini ke. Non ko-an apor ma pulote 1:30 lo. Lasi inglong arit damde pinsi damji pulo. Lasi pini ke YouTube alam le chethan dam-ik lonang. Ili Karbi Anglong ta YouTuber dopik lo di. Seta ajahak atum ke aning la views avepo, aning chepa-oipo, video uploading tungtedet titi. Lason ta do ta do. Views ave pura hedi ning chepa-oi nangne. La hedi video abang nang arni abang ta post-ik ver non. Mo do-ik-ikpo. Views kelong sungpik an. Neli ta chethek-ik longlo. Arnisi pensi ko-an lo. 13, 14. La an anvet neli ta views arnisi kelongsi he. Seta aning chepa. Views ave pusitame ta pusi post aret lo. Views ave pusitame post aret lo. La abang hedi, la YouTube abang hedi. Ining abang chepaningdingpik nangji. Views ave pusitame ning pa-oi-ik nanglo. Arni abang ta nangli video upload-ik ver non. Mo arnisi bak ke do-ikpo. Lasi la chepaningding abang do nangji. Views ave pura ning chepa-oi-ik nangne. Neli ta avelo. Ave ta pusi post aret lo. Views ave ta he. Mo arnisi bak ke nanglangpiji mene pusi post aret lo. Nanglang ave, nanglangdun thangve pusitame pusi post dun-ik bomlo. Mo arnisi bak ke nanglangpiji mene pusi he. Oh, nanglitum aphan isi nangkachiningri abang pen lo. La. Ne arni abang the neli channel along he. Arni abang ta unsubscribe abang do. Arni abang ta neli along do, arni abang ta unsubscribe abang ke. Lasi hedi la unsubscribe abang hedi pipedet si meji. Abang he ning oi si di. Ko-an pen ne chevaduk ko mati di. La unsubscribe nangpi atiki abang he. Ning oi si titi. Neliphan unsubscribe abang dopik, arni abang do. Pachu malom la 300 pen 400 adak he. Arnisi isi ko-an lo. Soi jon, hat jon nan an unsubscribe abang do la. 396, 97 lom he. La 400 adak he. Le-un-e. Arni abang ta unsubscribe do. Lasi badu aphan ta he. La unsubscribe abang ke pipedet si keme-ikji. Nanglitum aphan chiningri-ik lo. La unsubscribe abang ke badu aphan ta pi-ikre non. Lasi pini avideo ke la-an sing tani koklo. Kardom.